Frontliners, mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya. At ding sablang masakit a miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagwa. Triduum king Immaculada Concepcion, ding magdaun kapasalamatan, kambe da ring karelang pamilya. Mr. and Mrs. Estela Santos, Jay and Rubilin Santos, Arner and AJ Baluyut, Roman and Annie Malit, Sylvia Teodoro, Jeffrey and Hazel Lingad, Mark and Angela Galura. Magdaun kapasalamatan kambe ring karelang pamilya, COMI, officers and members. Birthday blessings, Crispin Bansil, Francis Luigi Rason, Ricky Luis, Christine Joy Sangil, Christina Calma, Lodi Andres, Princess Michael Enriquez, Joyce Ann Taleon, Mary Grace Diciembre. Special intention, kambe ding karelang pamilya, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mayora Esmeralda G. Pineda, Aurora Manuel, Zenaida Bansil, Floraline Simbulan. Malagwang kapaldanan, Agustin Nelson Bitug, Jesus Nicdao, Bernadette Lim, Jelo Layug, Rose Layug, Melencia Regadio, Lalaine Lacanlale, Noel and Loida Lacanlale, Noli Marcelo, Ryan, Eric, Gabriel, and Marga Songco, Rodel, Edith, and Jeff Mungcal, Alberto David, Edna Austria, Leonora Dizon, Maria Cristina Arumin, Basil Bansil, Noe Alcede, Estrella Morales. Kapigaganakan karing kaluguran tamung meyangu na bie, Emilio Lingad, Aurora Danan, Wenceslao Paule Sr., Horonata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Eugene Bitug, Pedro Sampang, Leticia Manabat, Jose at Sotera, Carlito Pelayo, at para karing anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Isadia ing dalan ning Ginu, ding bunduk ipatag na la. Daratang ya ing Talapagligtas, king tau king sala mibaba. Panayan taya ing Ginu, king aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, bang karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Pauli ning e mi la pinsinan ding amanu mung oyni ing dalan, tuntunan ye, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pauli ning kakulangan mi, pamangilala king pastul mi, at anti kewaring tupang melili, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Pauli ning kayalan ming tulang irake karing aliwa ding kalam a tinggap ming alang bayad, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, ban itimawa me ing tau king makasalanan nang kabilian, tinubud me ing bugtung mung anak keti sulip. Ibuklat meng maliwalas ing sibul ning kekang pakalulu kekaming manalig keka. Mananu na sang ikengan, abalu mi ing tune katimawan antimong kekang anak. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning Ginung Dios, ing Banal ning Israel, E na ko pasibayung tumangis, ikong memalen a manuknangan king Jerusalem. Mapaglunus ya ing Ginu, at nung pasaup ko keya, saupan na kayu. Ipaintulut na ning Ginu ing dumalan kong kasakitan. Dapot ya mismu, atyu karin ban turuanan na kayu, at e yu ne kailangan panintunan, uling e na salikut ing sarili na. Nung malili ko king dalan, king banda yung mangwanan o kaili, damdaman yu ing siwala na kagulutan yu. Sabian na, Oyni ing dalan, keni kayu dumalan. Kapilan man mananaman kayu, mipabalyang uran ing Ginu, ban paragulan na la, at dinan na kong dakal a pupul, at ding kekong baka, mikamalabung lang pastulan. Ding baka at asno a gagamitan yu king pamanyarul king marangle, mangan la king pekamasanting diling dikut. King aldo mabihag la ring kuta da ring kasalang yu, at ding memalen da mangamate la. Magus la ring dakal a batis, manibat king balang bunduk at bunduk-bundukan. Maging masala ya ing bulan anti ing aldo, at ing aldo naman, maging pitu yang ulit kasala king sadya nang sala. Anti la mong piyabe ing sala da ring pitung aldo king patingapun. Iti ngan mapalyari, king aldo ing Ginu, bitbiran na la at pakayapan ding sugat a pepasan na karing taung keyang pinili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ring sablang manaya king panyatang ning Ginu. Mapalad la ring sablang manaya king panyatang ning Ginu. Purian ya ing Ginu, mayap ing dalit kapurian king kekatang Dios. Masanting at masampat ing purian ya. Italakad neng pasibayu ning Ginu ing Jerusalem. Tipunan na la ring memalen nang mengaugse karing aliwang bansa. Mapalad la ring sablang manaya king panyatang ning Ginu. Pakayapan na la ring mebigu, at bidbiran na la ring sugat da. Balu na nung pilan na la ring batuin, at ausan ne ing balang metung king lagyu na. Mapalad la ring sablang manaya king panyatang ning Ginu. Masikan ya at mayupaya ing kekatang Ginu. Ing kabiasnan na e mu asukdan. Italakad na la ning Ginu ding mangadakurak, at babagsak na la king gabun ding marawak. Mapalad la ring sablang manaya king panyatang ning Ginu. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Pagdulapan me ing Ginu kabang malyari yang mayakit, ausan me kabang malapit ya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, legan na sanungan de lawan Jesus ding balen ampon ding baryu. Tinuru ya karing karelang sinagoga. Penaral ne ing mayap a balita tungkul king kayarian ning banua, at pepakayapan no ring tau king nanu pa mang sakit at kapanamdaman da. Panakit na karing dakal a tau, kelunusan na la, uling maliligalig la, at e ra balu ing daptan da. Anti la mu waring tupang alang pastul. Inya, ngana karing keyang alagad, dakal pin tutu ing palutan, dapot ditak la mu ring papalut. Uli nita, ipanalangin yu king makibandi king palutan, king paralan yang talapagobrang tumipun king keyang pupul. Inaus nong Jesus mitipun king arapan na ring 12 alagad, at pigkaluban nong kayupayan makapanabi karing mangarok a espiritu at pakayap karing sablang sakit at kapanamdaman. Tinubud nong Jesus deti kambe ning panabilin nang anti kanini. Munta kayu karing tupa nang mewala ning bansang Israel. King pamaglakad yu, ipanaral yu king ing kayarian ning banua malapit ne. Pakayapan yu ring masakit, pasublian yung mie ring mete, pakayapan yu la ding leprosuan, panabi yu la ring demonyu. Alang bayad yung tinggap, inya alang bayad yu namang ipagkalub. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ketang misan meminyag ku, atin atang lima karing bininyag ku anak. Bale yung karing limang areti, ding pengari ra, metung man alang kasal. Alang kasal. Kadua meng minyag ku, 10 lang bininyag ku. Atlu la mu reng kasal keng pisamban. Detang adua kasal lang wes. Detang lima, e la kinasal. At makanyan mu naman, halus balang maminyag ku, makanyan ya ing porsyento, mas dakal la pa ding pengaring e kasal kesa karing kasal keng pisamban. Potang kutnan ku la, pangutnan ku, "Te ku kakasal?" Pakibat da la, deng aliwa, ala ke pung pera. Ala kung pera, sabi ku. Pabanua ku keni ngeni, mipaintagun pandemic mu. Within the months na digpa ku keni, mekatadua na ku mig-sponsor keng mass wedding. Pero bakit e la makayabe? Dakal karela, e la interesado. E la interesadong kasal. Nya pin sabi ku, nang kabaldugan ning binyag yu nung e ko kasal? Nang ituru yu kareng anak yu? Kitnan ko pa, balu yung nung e ko kasal ngaku, mabibie kayu keng pamikasala? E ra man balu. E ra man balu na mabibie la keng pamikasala. Buri nang sabian, e ra balu ring 10 utus. E ra balu ring 10 utus. Ala lang balu keng kasalpantayanan. Ala lang balu keng kasalpantayanan. Den taung den supposed to be, makalub na la keng pisamban. Kasi bininyagan la e. Mebinyag la, bininyagan la. So makalub la keng pisamban. Patang kai lawen tala pa, deng mismung magobra keng pisamban, istung kai, e la mikakaintindi, e la mipapanatindi. E la mikakaintindi, e la mipapanatindi, e la mipapananggap. Pare-parehu lang magobra keng pisamban. Yang ken mung kilub pisamban. Ibig sabihin, kilub ning pisamban, not this pisamban. Kilub ning Santa Iglesia. Kilub ning komunidad da na ding talasalpantaya. Kilub da ning komunidad ding talasalpantaya. O yan ing maragul a problema. Within the community of believers. O yan ing maragul a problema. Lumual ta pa keng lipunan, ilang lawen taming lipunan. Nanung malilyari keng lipunan? Corruption, bribery, no? Kriminalidad, extrajudicial killing, ing gap between the rich and the poor, agwat da ring mabandi ampong kalulu, mas merakal la ring pakakalulu, mas merakal la ring pisasawili na ning lipunan. Mas dakal ngeni miragdag no naman deng biktima na ning drug addiction, and so on and so forth. O ren deng problema. Ana pin, it's an Herculean task. It's an Herculean task. Buri nang sabian, mangailangan kang kasinsikan nang Hercules, ba mung arapan ining problema ngeni. Anya pin i Jesus king Ebanghelyong mebasa, siguru o ining ikit na. Ikit no ring taung masakit. Ikit no ring taung mengapaburen ning lipunan. Pisasawili na ning lipunan. Ding taung biktima na ning keyalang hustisya. Ikit nang Jesus yan. At ngana, dakal pin ing palutan, ditak la mu ding papalut. Pangadi tamu ngana king manibala king karing papalut, ing dagdagan na la ding talapagobra. Bale yu, aliwa man ding talapagobra e, ding kailangan. Ding mismung pagobran, ilang kailangan pangnalangin. Aliwa mu ring talapagobra, ding pagobran. Bakit? O agkat mu na la, e ra ka man sikasu e. Ha? Agkat mu na la, ituru mu la, e ra kasikasu. Alalu keng pusu ra ing pamangilala king Apung Ginu. Ala keng pusu ra. At ing makalungkut balu yu, reng aliwang kakasal, kaya mikakapali ku buntuk. Potang kutnan mu la, ala kung planung kasal, ala pu. Ala lang planung kasal. Given the opportunity, ala lang planung kasal. Makanyan na la mu. E ra intindian ing sakramento. Anya pin, na, makananu mung binyagan? Nanu mung binyagan ding taung den, ding anak da? Masalaw la ya mu. Pamangilala da keng binyag, balamu metung ya mung katuwaan. Metung ya mung social function. Metung yang selebrasyun na balang miyabe-yabe, balang minum, balang mangan, balang mipapagkwento. E ra man aintindian ing binyag. E ra man balu ring sakramento. E ra balu ring 10 utus. Bininyagan la kanyan. Bininyagan la. Supposed to be, bininyagan la. Anya pabinyag la, bininyagan la ring pengari. Supposed to be. Pero e ra aintindian ing karelang pangabinyag. Ala lang aintindian nang keng nanu. E ra man balu ring sakramento pin. Kekatamu kaya, balu ta la. Katungkulan tamu at responsibilidad ing pakibaluan ta la reti. Sarili tamu. Dapat. At kaybat balu ta lang ituru. Dening taung deni, ala lang masabal keng karelang kasalpantayanan. Nang gawan da keng anak a ining mebinyag? Nang gawan da keng anak a mebinyag? Nanung ituru ra kareni keng anak a mebinyag? Ya pin yan ing obra, supposed to be ing obra tamu. Ya pin yan ing panagkat na ning Ginu. Melunus ya. Melunus ya ing Ginu, ana. Melunus ya. Melunus ya. Inulu na la ring masakit. At panagkat na lang. Managkat siyang maging talapag-obra. Anya pin, yaku, ngening panaun a iti, managkat kung mag-obra, lalung-lalu na kareng katekista. Deng katekista, ila ring kasing pekapundasyun ning kasalpantayanan. Nung midagdagan la reng katekista, at dagul ya ing Family and Life keti. Supposed to be, by this time, organized na ing Family and Life. Supposed to be. Oneng uling mika-pandemic, nya na kalungkut. Uling king parokya, pasignangan me ing katekista, ampo ing Family and Life. Lako mu no ngan detang aliwang organisasyun. Lako mu no ngan. Mula ing parokyang masalese. Nung aktibu la ding katekista, ampo ring Family and Life, mabie la. Lako mu no ngan ding aliwang organisasyun. Anya pin, formally, panagkat ku la. Panagkat ke ing Family and Life. Panagkat ke ing katekista. Agyang nanu kung organisasyun. Agyang yan ANF, EMDC ka, LECCOM ka, agyang nanu ka pang organisasyun, pwede yung pakiabayan, pwede kung makiabe karening aduang maulagang pundasyun ning parokya. Katekista, ampo reng king Family and Life. Panagkat ke. Nung bisa kayung maging tune, talapag-obra at aktibung Kristiyanu, o reni reng pakiabayan yu. Agyang lakwan yu no reng aliwang organisasyun yu. Deni mu ilang abayan. O nung makayabe ko man keng organisasyun, itang mismung organisasyun yu, yang kumbinsian yung mag-obra, anting katekista, anting keng Family and Life. Ila ring pundasyun deni. Maragul ing obra, maragul a maragul. Pero nung ala tang gawan, bitasa, nung pailumud tamu keng obra, alang malyari. Ana pin itang metung a kasebian, ana, one of the greatest tragedies in life is to do nothing for knowing that you can only do too little. One of the greatest tragedies in life is to do nothing, knowing that you can only do a little. Buri sabian, metung a maragul a kasiran king bie tamu, ya pin ing ala kang bitasang gawan. Uli mung balu mu, ditak ka mu agawa. Ali, agyang ditak ka ya gawa, itang ditak a ita, gawan mu pa murin. Balu yu, nakasimple nung lawan yu king bie social life, political life. E yu pamisali at e ko manyaling boto. Maragul a bagay ita. Ya mung gawan mu ita. Balang eleksyon, pakikuanan yu, ha? Itamung sabla, e ta mamisali, at e tamu manyaling boto. Diyan mu kasimple. E tamu babie lagay. E ta la panusigan deng lagay system, bribery system ning gobyerno, e ta la panusigan. Ya mung itanam tamu yan keng pusu at panalakaran tamu. Ita mung adwang areta, e naman maragul a bage. Simple la mu. Maragul ing a-contribute tamu keng lipunan a ini. Ing masakit pin ya pin itang malati nang bage, ita pa ya sakripisyu. At maragul ta pakibatan arapan ning Apung Ginu. Itang ala kang gewa, ating masakit, ika pang ginawa king e ustu. Ika pang mismung ginawa, doble-doble ing kasalanan mu. So, ining panagkat na kekatamu ning ebanghelyo. Mag-obra. Kilalanan ing obra tamu. At mag-obra tang ustu. Mag-obra tang ustu. Itamung mismung leaders, ha? Itang mismung leaders, pwede mu, pipapanatindi tamu. Pipapanatindi. Ha? Pipapanatindi. Mipapanupaya. Mipapanupaya. Mipapananggap. Ala namang perpektong tau. Itamu mismu, magsimula tamu king anti kaniting bage. Nung bisa tamung tutung maging talapag-obra ning Ginu. Nung bisa tamung tutung maging Kristiyanu. So, ining panagkat na ning Ginu. O ining panagkat na ning kekatang parokya. Dagdagan la ring talapag-obra. Ding katekista, ampo mu ding family and life. Siguru, by next year, agyang nang malyari, italakad ke ing family and life keti. Makatalakad ya, ala lang miyembru. Ala lang miyembru, atlu la yata pung kaputut deng miyembru. Pakikuanan ke uling metung yang maulagang obra. Nung ikayu bisa kayu makipag-participate para king panyulung ning parokyang iti, agkatan da kayu kareting aduang programa, katekista ampong family and life. Amen. Kaluguran kung kapatad, matulang manaya king panyatang ning Ginu, Ginu tang Jesucristo, mas taimtim tang aduan ing pakalulu ning Dios ngening kapanaunan tamu. Nga tamung sumabi, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Manatili ya sa king keyang iglesia at parati ning kambilan, maus ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Maging payapa sa king kekatang panaun, lalam ning keyang pangamambil. Maus ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Lupigan na sa ing anggang sakit, uluan ing anggang danup, at ilako ing sablang kaligaligan. Maus ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Toni ta sanang manatiling saksi ing keyang lugud para king mabilug a yatu. Maus ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ala kang buring mabating, nune bagkus buri mung miligtas ding sablang tau. Pakiramdaman mu sa ing panalangin ning kekang balayan at ing iglesia mu, matula na kang suyuan king kapayapan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatami kasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang ding ain ning kekang lugud, maging metung lang makaligtas a sakripisyu para kekami. Mitmung kapagmulalan da sanang agampanan ing kaligtasan mu kekami kaniting banal a misteryu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti at karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristo. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna. At biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na. Ngeni paninayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, dalilat mi ing kekang ligaya, deng makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at king labuad king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli na nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban meganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ne nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ne nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan ming panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at king ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king igkas meng amanu mu at kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, ing pisulu-suluan mi ngeni para king pangapatawad da ring kasalanan, gawan na ke sanang karapat-dapat makasadya para king Paskung pangabait ning kekang Anak. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalam mu la alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging tapat ta sanang talapagobra ning Ginu king dakal nang pupulan. Salamat king Dios.